Sangsang gamaysa na bendisyonan di barong equipment ti lokal gobyerno ti Bangged. Kalaksidan dagiti mo nang napataw da dua garbage compactor na nayunan pa iti may sa backhoe, may sa payloader, ken dua dump truck. Babay iti panagkaykaysa dagiti leader iti probinsya napataod dagitoy para iti kalikagom at na progreso a Bangged. Dakil nga ginawa tayo dito iling Bangged ada dagito nga equipment nga naggapo ka dagiti leaders tayo iti Team Progreso Abra idadawalwan da Kong JB kani Kong Ching kani Governor Takit kani Vice Gobaan kani munisipyo iti Bangged dagito iti gamit nga mausar tayo para iti dagiti na dumaduma nga aktibidades iti munisipyo. Ibilang ti mayor at akala tulong dagitoy para iti pagsayatan ti ili. Mausap dagito nga equipment iti Solid Waste Management Program, dagiti proyekto ti Engineering Office, ken Disaster Response. Iti sumagsaganad nga bulan, siguro nanyan to pwede iti ma-identify tayo nga kurang tayo, ken kasapulan nunay, ikarigatan tayo nga padawin namin dagito. In panamnamamet ni Governor Takit Bersamin, tagtultulay suporta ti gobyerno probinsyal iti LGU Bangged. Nang ito dakmat ti pundong igatang dahi sila to'y basura, tayo sumuti problema tayo di danunan mi na to'y. Kiting karimi nga simpain tayo ti Bangged. Pag tinulungan mi kada kung JB, kung Ching, kantin mo ti biyang. Nga simpain mi mala ti Bangged, tagsubli tira tayo pintas na. So, no, dandoman kid daw ti munisipyo, most probably, patganda yung go. Adda, actually no may 7171, pis nang Kalman, nagpa-meeting ti Locosoren, kinin may ti National Tobacco Kanyak di Kalman at Danton Gunada, nagitin nagakmat ti 10 million ti ko, Bangged. Sabali lang di ito kini Mayor Puptatay nga mag-request da, magnatuturo sang bunyan na bayan. Tapos di kasta makitak no niya request damit. Kabayatan na, may nagiti Solid Waste Management, manamnama ti taripnong ni iti leader ti barangay, pasek na ti panakayadal kaniti bumarangay, iti panakaydasig-dasig, iti basura. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.